Houʻeiki mo e kāinga, mou kātaki fakamolemole pē he kiʻi tōmui mai. Ka ʻoku ou tui pē mou meaʻi pē, ko e afe he taimi ko eni. Mahalo ko e kiʻi miniti pē ʻe 5, kuo ō mai e kau Haʻa ʻUtu. Ka mou manatuʻi foki ko e kau Haʻa ʻUtu, mahalo te nau ō mai tolu ia ʻo aʻu mai kae ngalo e ʻumu ia ʻi Haʻa ʻUtu. Ko ia ai, kole pē ke tā meʻa, tātā mai pē muʻa hotau ngaahi fasi, ko ʻene aʻu mai pē kau Haʻa ʻUtu, ma make sure ʻoku nau haʻu mo ʻenau tokonaki mo e ʻumu, tau hoko atu e longa ko e miniti pē 5 pe 10 mei heni. Taimi foki Haʻa ʻUtu ko e miniti ʻe 10 ko e houa ia ʻe 2. Taimi siʻi pē eni tau kamata. Mālō. Fakamolemole atu ʻi heʻetau kiʻi tuai ʻi he efiafi ni. Ka ko e laveʻi pē ʻoku mou meʻa, ko e ʻalu mai kau haʻu, ko e tō ohi pē he meʻa kotoa. Mahalo ko e taimi ke tau kamata. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lolotonga. Ka ko e ʻOtua ʻo e ngaahi ʻotua, pea ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Fakatapu atu ki he hau, hau mo e ʻotu Tonga mo Haʻakomeofo. Fakatapu atu ki he ʻEiki Nōpele, ʻEiki Nōpele Fakafanua mo e kelekele ʻeiki ni. Fakatapu atu kia Seniolo Lotuviko Fīnau mo Haʻa Lotu. Fakatapu atu kia Honourable Tiofilusi Tiueti, ka ko e Minisitā ʻo e Kalauni. Fakatapu atu ki he ʻAteni Seniale ʻo e Kingdom of Tonga, Mrs Linda Folau Moetuli. Fakatapu atu kia Lelenoa mo Kama mo Haʻa Tauifonua. Fakatapu atu ki he ongo fahu ʻo e ʻaho ni, Taʻahine ko Fineʻitaloa Pale, pea pehē kia ʻAla Puloka. ʻOatu ʻa e fakaʻapaʻapa mo e ʻofa lahi kia kinautolu ʻoku ʻuhinga ai ʻetau ngaahi lali he efiafi ni. Veli muli ki Haʻameʻa Pale, Selonia, Marina Selonia Pale, Michelle Pauʻu Makini Pale, mo Fotu ʻAika Pale. Fakatapu atu ki he ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku tonu ke fakatapu ai, pea ki he sola mo e vūlangi, kae ʻatā muʻa moʻoku ʻi he efiafi ko eni ke fai fatongia atu ai. ʻOku ou ʻuluaki ʻoatu ha kole fakamolemole. Naʻa ʻoku hala ʻete tongia ʻa e fatongia ko eni he ʻaho ko eni. Kae tuku pē muʻa ke u talangofua ki he fekau ʻoku ʻomi kiate au. Pea ʻoku ou kole atu ke u hūfanga atu muʻa ʻi he lotu. Ko hoku hingoa ko Fane Tupou Tuipulotu. Ko Siete Lelemai mei ʻOkulangi. Ka ʻoku ou takai fala ʻi he ʻapi ko ʻUtone mo e Lalotoa ʻo ʻAhopanilolo. Kātaki fakamolemole ʻalā, kae tuku pē muʻa ke u fakanounou atu hoku founga ke meaʻi ʻe houʻeiki pea mo Seniolo, kae pehē ʻa e sola mo e vūlangi. Pehē tokua naʻe ʻi ai ha ongo mātuʻa, ko Sione Pale pea mo ʻAna Fīnau. Lahi taha he fānau ko Sālote Kalilea. Foha fika ua ʻo Sālote Kalilea ko Sione Leniki. Foha fika ua ʻo Sione Leniki ko Soane, pea ʻoku tau ʻilo kotoa pē ko Peni Pale. Ko hono hoa ʻofaʻanga eni ko ʻOfakivahanoa Pale. Pea ko e makapuna eni ʻo Vahanoa mo Peni, mo e ʻofaʻanga ʻo Leniki Siʻi, ʻoku tupunga ai ʻetau maʻa lali ʻi he ʻaho ko eni. Ko ia ai, mou kiʻi pasipasi mai muʻa kātaki fakamolemole. Fika ua ʻi he fānau ko Simione Moaheni. Ko e tangataʻeiki ia ʻa Malia Simione, pea ʻoku ʻi heni ʻa Mekika. ʻOku ʻi ai mo e makapuna ʻo Sālote Kalilea ʻoku nau ʻi fale ni. Fika tolu he fānau ʻa Sione Pale mo ʻAna Fīnau ko Sāteki Malani. Fika ua ʻi he fānau ʻa Sāteki Malani ko Sālote Kalilea Pale Huki. Ko e tama lahi au ʻa Sālote Kaliliavuki. Siʻisiʻi taha he fānau, ko e fefine ko Lesieli, ko e fineʻeiki ia ʻa Toketā Sitīveni Halapua. Ko ia ai, ʻoku ou lele mai he efiafi ni ke u fai fatongia kia Peini, kae pehē ʻa hono ʻofaʻanga, ʻofa ki Vahanoa. Ko ʻetau polokalama he efiafi ni ʻe pehē ni, kātaki fakamolemole pē, te u kole pē ki he tauhi ʻo e palokia ko eni ko Paulo Tonga, kātaki fakamolemole mai ʻo fai muʻa ʻetau lotu, pea ʻosi ko ia pea tāpuaki ai pē mo e meʻatokoni, pea ko ʻene ʻosi ko ia pea te tau toki hoko atu. Mālō. Kole ke u fakamalumalu atu he fakatapu kuo aofaki, kae ʻatā ke tau kamata. Tau lotu, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai fai malanga ʻofa ʻa e ʻAfiona. Hono ʻikai eʻa hoʻo ʻofa ʻi he efiafi ni. Kuo mau kātoangaʻi e maʻalali ʻa e tali e sākalameta toputapu ʻa e ʻAfiona ʻe he fānau pea mo e faʻē ʻoku mau ʻi heni ai he efiafi ni. Ko e fakakoloa ia ki he fāmili ʻe Tamai, ʻenau aʻusia ʻa e tuʻunga toputapu, ka ko hono tali ʻo e sākalameta toputapu ʻa e ʻAfiona. Pea ko ʻemau lotu ia ʻe Tamai, ko ʻemau fakahā pē ʻemau fiefia, ʻemau mahuʻingaʻia, pea mo e fakahisitōlia ki he fānau ʻa e tuʻunga ʻoku nau aʻu ki ai ʻi he siasi. Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi ʻi he meʻa kotoa pē. Kuo mau aʻusia ʻa e hifonga ʻo e taʻu. Ka ʻoku mau fakameʻite ʻo ngali ko e fatongia fakaʻosi ē ki he fāmili, ka ko hono kātoangaʻi ʻa e tuʻunga mahuʻinga ko eni. Mau ongoʻi ʻemau taʻetaau, ʻa e taimi tatau, ʻoku lave mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Ko koe ʻoku ke fai homau tākiekina ʻi he meʻa kotoa pē. Tamai, ʻoku mau foaki atu ʻa e efiafi ni. Fai tāpuekina muʻa e siʻi tuʻunga fānau ko eni, pea mo e faʻē ko eni. Fai tāpuekina ange foki pea mo e minisitā, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē siʻi kau fakaafe, pea pehē ki he tangataʻeiki pātele. ʻIkai ke ngalo ʻa e mātuʻa ʻo e fānau, pea mo e kupu fekauʻaki kotoa pē ʻo e fāmili, ʻoku nau fola nima ke fai hono fakalāngilangiʻi ʻo kinautolu ʻi he efiafi ni. Ko eni ʻa e tēpile mahu kuo teuteu ʻe he mātuʻa pea mo e fāmili. Tamai, ʻoku mau lotu, tuku muʻa ke tō ʻinasi mei ai haʻa faifekau, kae ʻumaʻā e minisitā, mo kinautolu kotoa e kau fakaafe, pea mau lave mo ai mo kimautolu, fakahoko e fatongia fakaʻosiʻosi ki he taʻu ko eni. ʻE Malia ko homau faʻē, mau kole atu hoʻo hūfaki, pea maʻa e kiʻi fānau ko eni, ʻi he tuʻunga ʻoku nau aʻusia. ʻOku hūfanga ʻemau lotu ʻi ho ʻAlo, Sēsū Kilisitō, homau Fakamoʻui. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō, fakamālō ki he lotu kuo tau lava. ʻE kāinga, ko e kuo ʻosi tāpuakiʻi ʻetau meʻakai, ʻe ʻiloa ʻe he Mōseniolo pea mo e minisitā, mo e kau fakaafe fakalāngilangi, pea ka ʻosi ia ke tau toki. ʻIo, ko ʻetau polokalama ʻe pehē ni. Kole ke tā meʻa. Tali mai muʻa ʻetau kiʻi fasi, kae teuteu mai ʻa e lea ʻa e fāmili Fale, pea ka ʻosi ia, pea e lea ʻa e fāmili Fale, ʻe hoko mai leva ʻa e lea, teuteu mai ʻa e lea ʻa e fāmili ʻo Michelle Fale, ʻe ngāue ʻaki pē Michelle Fale. Pea tau toki hoko atu ia. Mālō, tame. Mālō, mālō. ʻApi ko Fiehua mo e langi ko Malomaloa ʻa hoku tupuʻanga. ʻA e ʻapi ko Vakatālata mo hono ngaahi kakala hingoa. ʻA e paepae ʻo Teleʻa ʻa hoku laukauʻanga. Tala kei kapa naʻa ke tō ki mala ʻa Siokutala. Pea ka houhou ʻa e tuʻa koloa ʻo ua e ongo ia ʻi māmani kotoa. ʻA e funga fā ua mo e hala tuku Tonga ʻa Sioto Lataʻanga. Seuke, ʻa e ʻapi ko ʻUtuʻone ʻa hoto fanga. Sima fua ʻuta ē, ʻofa ke ngofua pea ʻofa ke ʻatā. ʻA e ʻaho ni ke maʻu hale ʻia Tama. ʻA e ʻaho naʻe fai ki ai ʻa e fakaʻānaua. ʻAho mo e pō siʻemau lotua. ʻIkai ke feʻunga ʻemau fai fatongia, tuku pē ke mau lea, ʻEiki fakamālō ʻi hoʻo ʻofa. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he talamalu kakato ʻo e fonua mo e lotu. Kae tuku muʻa ke u kau he lau, pea u lau he kau ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Ka ʻi ai ha lea ʻe fakamātatuʻa, fakamolemoleʻi ange au he ko e potopoto ʻa Niumui pē. Pea tuku muʻa ke u hūfanga atu ʻi he lotu, mo e ngaahi ʻaho mahuʻinga ʻetau fakamanatua ʻa e ʻaloʻi mai ʻa hotau Fakamoʻui. Ko e ʻaho fakakoloa eni ki homau fāmili masiva. ʻA ia ʻi ai ha ongo kaunanga pea mo ha ongo tamaioʻeiki kuo na tali ʻEiki, pe ʻi he fakalea ʻe taha kuo na kau ʻi he sākalameta. Pea neongo naʻe faingataʻa ʻa e hā founga mo e hala fihi ʻa e ngaahi hala, ka kuo nau kau he lau ʻi he ʻaho ni, pea kuo nau tali ʻo hangē ko e tali ʻa Samiuela, ʻEiki ē, ko au eni, fai mai haʻo fekau. ʻI he Kosipeli ʻa Luke, ʻi hono 14 ʻo e vahe. ʻOku ne fakalotolahi mai kiate kitautolu ke tau maʻu ʻa e loto fakatōkilalo. ʻI he lahi ange ʻetau maʻu ʻa e loto fakatōkilalo, ko e lahi ange ia ʻetau maʻu hotau ngaahi loto ʻa e nonga, ʻa e fiemālie, ʻa e fiefia, ʻa e poto, ʻa e ʻilo, kae toe lahi ange ʻetau vahevahe ʻa e langilangi ʻo e ʻOtua. Fehuʻi leva, ʻe lava fēfē ʻetau feinga ke tukupulaki ʻetau loto fakatōkilalo? Tuku pē muʻa ke u ʻoatu pē ha kiʻi konga ʻe ua, pea mou toki fakakakato atu ʻe moutolu. ʻUluaki, ke tau faʻa lotu. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku tau lotu ai, ʻoku tau fakamoʻoniʻi ai ʻa e māfimafi ʻo e ʻOtua. Ko hono ua, ʻoua muʻa te tau lea hikisia ʻo tuku hake kitautolu ki ʻolunga. Ko e natula foki ʻo e tangata, ko e tuku hake pē ia ki ʻolunga, ke tau lotu taha. Ka ʻi he natula fakakalisitiane, ʻoku tala mai ai ke tau ʻofa ki hotau kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe, pea ke hiki hake ʻa e nima ʻoku tonu ke hiki hake. Ko e Senior, tonu hake mai ha kiʻi malanga he te lotu, ko hono ʻatu nai ko ha malanga ʻi tau tuku talama. Ē? ʻI he ngaahi talanoa fakatātā ʻa e ʻEiki, ʻoku ne akoʻi mai ai kitaua. ʻI he talanoa fakatātā ki he tangata Samalitani lelei, ʻikai ʻoku ne akonaki mai kiate kitaua ke ta ʻofa ki hota kaungāʻapi? Fēfē nai ʻene lea ki he kiʻi talavou naʻe maʻu ʻene meʻa? ʻIkai ko ʻene akonaki mai ia kitautolu ke tuku ʻetau siokita? Fēfē ʻene fafanga ʻa e toko 5000? ʻIkai ʻoku ne akonaki mai kiate koe mo au ke ta tokanga muʻa ki he meʻa ʻa e kakai kehe, ki he fiemaʻu ʻa e kakai kehe? ʻI heʻene malanga ʻi he moʻunga, ʻikai ʻoku ne akonaki mai ai ke ta fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni? ʻOku ʻi ai ʻa e kiʻi kupuʻi lea ne u fanongo ai pea u manako ai. Ko e kiʻi kupuʻi lea ko eni ʻoku pehē, ʻAu tō e manu fai ki tokū. Pehē tokua ʻi he talanoa ko Tokū, ko e kiʻi motu ia ʻi he tokelau ʻo Vavaʻu. Tuku pē ke u lea pē ki Vavaʻu he koeʻuhi ko e tupu mei Vavaʻu. Pehē tokua ko Tokū, ko e kiʻi motu ko eni ʻoku lata ki ai e manupuna. Pe ko fē pē ha feituʻu ʻe siʻi taka ki ai e manupuna, pe ko e hā pē hono mamaʻo, kuo pau ke foki pē ki Tokū, koeʻuhi he ʻoku lata ai. Kāinga mo e fāmili, fēfē ke ta lata ki he ʻEiki ʻo hangē ko e lata ʻa e manupuna ki Tokū? Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau lata ai ki he ʻEiki, ʻoku tau maʻu ai e longa pea mo e fiemālie. Tauhi muʻa ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni Michelle, Vilimuli, Fotuʻaika, mo Marina. Ke hangē ko e lea Tonga ʻoku taka, ke hangē ko e fuʻu maka ko Tukutea. Neongo ʻa e afā mo e ngaahi matangi kotoa, ka ʻe kei tuʻu ʻaliʻaliaki pē ʻa e fuʻu maka ko Tukutea. Tauhi maʻu hoʻo tui. Tuku ho loto mo hoʻo falala ki he ʻEiki, pea te ne fakakakato ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ke kakato. ʻOku tau fakafetaʻi he kuo ʻaloʻi ʻa e Foha ʻo e ʻOtua ʻo hoko ʻo tangata, koeʻuhi ko koe mo au. Ke nofo maʻu pē ʻa e Pilinisi ʻo e Melino ʻiate kimoutolu, ʻikai ke ngata pē ʻi he ʻaho ni, ka ʻi he toenga ʻo hoʻomou moʻui, leveleva e fakahohaʻa kau tatau atu. Tame, tame noa ki fasi, tame pē fasi e lolo, tamsi. Teuteu mai ʻa e lea ʻa e fāmili ʻo Michelle, ko ʻene tā pē ʻa e tau mai fasi, pea mo hoko mai ai ka ta fakamolemole. Tā mai. Siʻi lolo. Tapu e kelekele ʻeiki. Tapu ʻa Silia. Fana ʻEiki. Tapu ki he matāpule. Fakatapu ki he Taʻahine Minisitā. Pehē ki he Taʻahine ʻo Linda. Fakatapu ki he Taʻahine Pātele. Mo e fakataulama ki he moʻui. Kimuʻa ke u hūfanga he tala fakatapu kakato kuo fai ʻa e tama motuʻa ni. Fai ha fakahoha. Talangofua ki he polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻUhinga e tuʻu he ʻaho ni ko e fakafofonga e fāmili ʻo Michelle. ʻUluaki meʻa, fakafetaʻi lahi ʻo laumālie ki he ʻOtua Māfimafi. Lava ʻo tafoki e tolo mo feʻunga hala fononga. Tau tūʻuta mātuʻa he ʻaho ko eni. Naʻe ʻikai faingofua. Neongo ʻene toka pē ʻamanaki mo fakakaukau ki he ʻaho ni. Tau fakafetaʻi. Ko e ʻuli tuʻu fohe hao ʻa e ʻOtua Māfimafi. Toka ʻo ne ʻi he houa ko eni. Ka ʻi ai ha kaveinga lea, fai ki ai fakamaʻunga. Ko e fakahoha lea ʻi he houa ni, fakamālō pē, mo fakafetaʻi. Ke tau aʻusia e ʻaho ni. Ka kimuʻa ia te u kiʻi lave siʻi pē ki he ʻuhinga ʻo e tuʻu he efiafi ni. Ko Michelle, ko ʻene tangataʻeiki ko ʻAisake Rautuʻu. Pea ko e tamai ʻa ʻAisake, ko e tangata ko Sione Folaumoetuʻi. Ko e tamai ʻa Sione Folaumoetuʻi, ko e tangataʻeiki faifekau, ko Samuela. Ko Samuela, ko hono taʻokete lahi, tangataʻeiki ko Molitoni. Ko Molitoni ē, ʻoku ou haʻu mei ai. ʻUhinga ʻi he ʻaho ni. Ko ʻemau fekalei mai mei he foʻi ʻoneʻone. Kolo ko Tongoleku. Ko ia ʻe hafaoha e ʻaho ni. Ko e manatu ki he ngaahi ʻulu ʻakau, ngaahi tuʻunga ʻaki, ne fai fou mai mei ai. ʻIkai ke ofo au. Tuʻunga ko ē ʻaho ni ʻa Michelle. Naʻa ngali ʻo te talaʻehanga mai. Tui taʻetoe pē ua. Ko Michelle ko e hulihuli ʻa e ʻakau taha. Ko ʻene kui ua, ko e paionia ia, naʻa nau fokotuʻu e Siasi Tonga Houʻeiki. Pea neongo ʻoku movete, ka ʻikai ha kumi hono siasi. Ka ʻikai, ko e toʻa taha hisitōlia ko ē. Pea tama Michelle, ke fakafofonga e lea. Naʻa ku fiefia, ka taimi tatau, ʻikai ke ofo. He neongo kapau ʻe puli ha fōtunga mo ha natula ʻo ha matakali ʻi ha toʻutangata, ka ʻi ai pē taimi ʻe māpuna ai. ʻE mahino pē naʻa na moa. Pea fai hono kū kaunaka ʻo tefito he folofola. Ko e ʻapi ko ē ʻo e kui ʻa Michelle, Tongoleleka, ʻoku ʻi ai e ngaahi tuʻunga ʻapi ai ʻoku kau hisitōlia. ʻUluaki ʻapi ko Filohivalu. Ko Filohivalu, ʻoku mou tolo ʻoku meʻa e tala fakafonua. Naʻe meʻa ai e ʻEiki ko Tokemoana. Pea ko e ʻuhinga ko ē ui ʻapi ko Filohivalu. Ko e taimi ko ē naʻe taʻane ai ʻa Tokemoana, ʻi heʻene mahuʻingaʻia ʻi hono hoa ʻofaʻanga, naʻa ne lōvalu ʻa e filo aho ʻo fili ʻaki e ʻā, ʻuhinga pē taha, ke ʻoua naʻa toe fai ha tolotolosia, pe ko ha toe faʻahinga meʻa ke ne uesia hono vā mo hono hoa ʻofaʻanga. ʻUhinga e ʻapi, ko hono malu mo hono lehilehi hono hoa ʻofaʻanga. Kapau te u ʻomi ki he fakakaukau ʻo e ʻaho ni, Misio, step ʻoku ke pole ki ai he ʻaho ni. Mahuʻinga ke ke kū kaunaka ia. ʻOku ke puke ia ʻo mataʻikoloa. He ko e matapā ia ki he fakatomala, ʻa ia ʻoku ke pole ki ai he ʻaho ni. He kapau te ke feinga ke fakamahuʻingaʻi ia, lōvalu ʻa e ngaahi kelesi. Ke tui kelesi ʻo fungani ʻaki ʻa e ʻofa fakaʻapi. Ko e valu ia ke lava ʻo tafutu. Pea tuʻu tama atu ai fononga fai. Ko Misio foki, ko e hulihuli mei he kolotau ko Pelata. Hangē ko e talanoa mo e maʻu fakatatau ki he fakaʻuhinga e kolotau ko Pelata. Ko e kolotau ko eni naʻe ʻi ai hono ngaahi tuʻutuʻuni ne fakapuhapua, pea fuʻu pepela fau hono ngaahi tala. Ka naʻe lata pē tangata ʻi he kolotau, ko e ʻuhinga ko e kaveinga, tauhi e tuʻutuʻuni. Ko e ʻilo pē ko e fakahā ko ē ʻoku fai Misio, ko e fungani atu ki he ngaahi tala talaifale ne fai he kau muʻaki. Fakalōloa. Mo fakalotolahi ʻa e pole mo e fononga ʻoku fai he ʻaho ni, pehē ki he fānau. Hala fononga ʻoku mou pole ki ai he ʻaho ni, ko e molemole ʻoku mou pole. Pea ʻe ala tafia mafua pē, pea ʻe ala mole pē, pea pule kaveinga. Kapau ʻe fai ange, pea fai ange, pea mou loto siʻi. Ke taʻetali ʻe he angi mo e tuʻutuʻuni. ʻA ia ʻe kinautolu ʻoku fai hono fakataulanga ʻo e hala fononga. Neongo pē ʻoku faingataʻa, pea neongo pē ʻoku pepela hono tuʻutuʻuni. Fuʻu kaka. Ko e fuʻu kaka. Pea ke fakaʻosi ʻaki e fakahā ʻa e lea ʻi tuʻunga pē taha. ʻOku ʻiloa pē ʻoku lau ʻiloa e ngaahi meʻa he houʻeiki. ʻA ia ko Mahina Fekita. Taha ia ʻa e fanga-kui ʻa Misio. Ke tau mai pē fakakaukau ko ia he fakaʻosi ʻaki e lea e fakahā ʻa e efiafi. Lahi pē hono ʻuhinga, ka ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi ʻuhinga kehe. Ka tuku muʻa ke hanga atu ʻa e fakakaukau mo e ʻuhinga ko eni. Ke feʻunga mo e kātoanga ʻoku tau fai he ʻaho ni. ʻI Mahina Fekita ʻoku ou fakaʻamu ke fakaʻaonga he ʻaho ni. ʻOku tau ke fai ngani. ʻAho ko ʻaho fā kau ai, hoko e laʻā, ʻa e māhina ʻo fekitengaki mo e laʻā. ʻE talanoa ʻapi ko ʻoku ʻuhinga ko ʻoku fai, ʻoku te tuku pē pea te ʻilo, sio fakatonga ʻo e laʻā mo e māhina. Pea ko e mo e talanoa ʻe taha. Ko e ʻapi ko e ʻapi ni, ko e fekitengakiʻanga ia ʻo e ngaahi haʻa, ʻi he taimi ʻo ʻaneafi, ʻi he fatongia ki Pelata. Pea ko e ʻuhinga ē, ko e lau ʻe taha pehē, ko e ʻuhinga ko e Mahina Fekita, ko e fekitengakiʻanga ʻo e ngaahi haʻa he tau ki Pelata. Ka tuku muʻa ke ʻomi fakakaukau fakatatau ki he ʻaho ni. Misio, ko e fononga ʻoku tau fai he hala fononga ni ko e hala fononga faingataʻa. Mou meaʻi ke ʻoange. Lahi hono ngaahi kole. Pea lahi hono ngaahi fili. Ko e ongo ʻaho pē te ke ongoʻi ai kuo teʻeki mo vai hoʻo ʻamanaki. Ke hangehangē ka siva hoʻo ʻamanaki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tafenga tāpuaki, ha tafenga ivi. Ka ʻoku feinga ke ke fekitengaki ʻo e māfimafi. ʻA ē ne tau fakamanatu he ʻaho kuo maliu. Ko e maʻunga ivi ʻa e Kalisitiane. ʻIkai ke ʻi ai ha maʻunga ivi ne fakafekauʻaki ʻe he maʻunga ivi ko ia. Ka lave maʻunga ivi ko ia ʻi he temi, ʻe mahino te te lau koloa ai. Pea ko ia pea mo ʻene lea ʻa e toʻa ʻo Hahake ʻo Haʻapai. Pea ʻikai te te lau e kafuka te lau e lava. Tuʻa Tamātuʻa Satalia, lea malanga tau. ʻOatu ʻa e fakamālō ki he lea fakaʻofoʻofa ko ia naʻa tau toki fanongo mei ai. Pea ʻoku ʻikai ke fai ha ofo ai. Tuku muʻa ke ʻoatu ha kole fakamolemole he taimi ko Sisilia. Sisilia, kātaki fakamolemole naʻe pehē ʻikai ke akonaki mautolu ʻe Sāpate Malani. Naʻe ʻikai ke u lave naʻa ke meʻa mai. Kae tuku pē ke ʻosi eni pea te u toki tā ʻo e tehina ko eni ko ʻAna he naʻe ʻikai ke ne tala mai kiate au kuo ke meʻa mai. ʻAna, ko e ʻosi eni te ke vevela atu mālō taha ē. Kole ke tā meʻa, tā ʻi mai ko e fasi. Ka te meʻa mai. ouau ē ke mālō. Ko e fakatapu ē ko ʻOso Lotala, kae taki fakahoko atu e kiʻi fatongia kehe ko Kona ʻe Silia Kalipa ko e fakahoko. Ko e keke ʻo Vilimuli, ʻo foaki ʻa Mamalia ʻi he vaka. ʻOku ʻi ai pē mo hono fanga kiʻi fakalaulaunoa ke tau ʻoatu ʻaki. Ko e keke ʻo Selonia, ʻoku foaki ia maʻa Lutoviko Fina. Ko e keke ʻo Michelle Fakamaki Pale, ʻoku toʻo ia maʻa ʻAla Kuloka. Ko e ngaahi fakahohaʻa mālō. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Ko e keke fakaʻosi, ko e keke ia ʻa e fahu ʻo Fotuaika Pale. Ko Laumautolu, ka ʻoku ne nofo ʻAmelika. Pea ko e tuʻutuʻuni naʻe ʻomi kia au naʻe pehē ni. ʻOku ʻi ai ʻemau faʻē ʻoku kei moʻui ʻi Tonga. Ko e koloa ʻo Laumanu ʻe foaki ia maʻa Savelina Laka. Ko e faʻē ia ʻoku kei moʻui ʻi Tama Fasitafī. e fatongia ʻo e ngaahi faʻē ʻi he efiafi ko eni. Selonia, Muli, mo Ita, mou kātaki ʻo lele mai ki mui heni kiate au. Motu. Moa. Tuʻu. Ko e Ko e ʻuluaki tauʻolunga ʻi he efiafi ko eni, ko e tauʻolunga pē ʻa Selonia. Mahuʻinga, Selonia Pale. Ko ia te ne kamata e fakafiefia ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku tulafale pē hono tuongaʻane ko eni. Sio mai ki ai. Taʻahine Fineʻitalo. Te u ui ngāue ki he hingoa ko ē ko e anga ko ē hono ngāueʻaki. Kātaki fakamolemole. Toʻo e tekiteki ʻo Marina, kae ʻatā e fasi tauʻolunga. Fakamolemole. Ko e fahu eni ʻo Marina. Fahu eni. Feʻunga pē mo hoʻo kapa inu, taʻahine Fineʻitalo. Tā e fasi, tā e fasi. Mālō, lava e fakataha ni. Kole ke tā meʻa, tau kiʻi mita nounou pē, ka hoko mai ʻa e taʻolunga hono hoko. Mita nounou pē tā meʻa, kātaki. Mālō, mālō. Tau hoko ki he polokalama hono hoko. Kole ke u hūfanga atu pē muʻa ʻi he ngaahi talamalu ʻo e fonua, pea mo e ngaahi tuʻunga kotoa ʻoku totonu ke fakatapu. Kae tuku muʻa ke fakahoko atu ʻa e kiʻi polokalama ko eni. Ka siʻi ʻai foki ko e mau lele mai mei motu. Naʻe ʻikai ke mau lele mai mautolu ia mo e taʻahine taulunga. Ka ʻi he pehē, ko e kole ke meʻa pehē ni ka fale lalasi, ko e ʻofefine siʻisiʻi taha eni ʻo Peini mo Vahanoa. Ke ʻeiki pē muʻa ʻo haʻu ʻo fai ʻemau kiʻi taulunga e kaumeʻa ko eni mei motu ko e mamaʻo atu. Fakaʻosi eni fale lala pea ke ʻatu ai pē ki he motuʻa ko ē, ke fakalahilahi hoʻo muʻa pongipongi, ē? Vahanoa, ʻikai ke maʻu ha meʻa ʻa e fāmili masiva. Ke meʻa mai pē ko ʻemau toki lele mai mei motu. Ko e kiʻi taulunga ko eni, ko e kiʻi taulunga ia ʻa e Haʻa Fale kotoa. Simione, makapuna mo e fānau, Sāteki mo e makapuna mo e fānau, mo e siʻisiʻi taha ko Lesieli kapau ʻoku nau ʻi heni. Ko e kau tuʻunga vaʻe eni ʻo e fānau ʻa Peini he ʻaho ni. Vahanoa, feʻunga pē mo e tola pē ʻe taha, ke ngaahi ʻaki ke kumi ʻaki haʻo tapaini. Ke ke fakamokomoko ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Tā mai taʻahine Fasi. e polokalama fakaʻosi, ʻe fai atu ia ʻe he ngaahi faʻē ʻa Teniti. Ola, ʻoku mou maʻu? Tau ō atu ki ai. Ka ʻosi ʻa e polokalama ko eni, kapau ʻoku toe ʻi ai ha taha ʻe ʻi ai ha polokalama, fakamolemole ʻo fakahā mai, ka ʻikai, kuo ʻosi pē taʻolunga ko eni, teuteu mai ʻa e lea fakamālō, ʻe fai ia ʻe Haʻamonga Tupulotu. ʻOsi taʻolunga ko eni, kapau ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha polokalama, tau hoko atu leva ki he lea fakamālō, ʻe fai ia ʻe Haʻamonga Tupulotu. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu faʻa ʻaʻahi atu ʻi he meʻa ʻi muʻa ni, kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke u fakahoko atu ʻa e fatongia ko eni. ʻI he ʻaho ni ko ʻetau fakataha mai ko eni ko e tali sino ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Pea ko e kiʻi tauʻolunga lahi ʻoku mau fakahoko ʻi he ʻaho ni. Ko e tauʻolunga ia ʻa e ongo faʻētangata lēniti. Ko e fakafaʻē. Pau Makini. Pea mo e meʻa. Ko e muimui mai he ʻOtua ʻo e lelei. Ko e mafu hama loto fale. Ka ʻoku pehē ni e toʻo ko Maketuki, ka mo moe. Ko e pehē muʻa, ko e fakahoko e mātana. Ko e ʻosi, ʻa e fatongia ko eni, ko e fatongia ko eni, ko e fatongia mo. Ko e mape ko eni. Ko e fatongia ko Selonia, ko e mo, ko e taika. Ka pehē ka fakamati. Ko e toʻo pē muʻa ʻa e teki. Pau kia Selonia. Selonia. Filimoni. Naʻa lava pē ha foʻi kelanga fakalotoloto. Naʻa mahuʻinga pē kiate kimautolu. Tali Salome, sino mo e taʻataʻa ʻo Sīsū. Ko ia pē mālō, ko ia. ʻO, tā, tā makasi. Kole eni ke tā pea. Tā mai muʻa e fasi naʻe faʻu ʻe he kui ʻo Kuofaʻanga, Taniela Saipalesi. Tā ko e Sola ki Selusalema. ʻAtu mai ke mai ka tā ko e pau pē ke te hemi se me o e. Ko ʻetau lea fakamālō ʻe fai ia ʻe Haʻamonga Pikilotu. Pea ʻi he ʻosi ʻa e lea Haʻamonga, ʻoku ou kole fakamolemole atu Mōseniolo, ka ke tuku muʻa haʻamau tāpuaki mo ha kelesi he efiafi ni. Koeʻuhi ke mau foki atu ʻoku mau hao ʻi he hala meʻa. ʻOku mālō, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ko e fiefia lahi ʻaupito, koeʻuhi ko e tokotaha ko eni ʻo Fani. Naʻe ʻi ai e meʻa pea talaange ki ai, Fani, ʻofa pē ke ʻiloʻi ʻe he matangi, ko koe mo Peini ko hoʻo ʻeiki muʻa mei mata. ʻE, fanongo pē he lea ʻa Fani ʻanenai pea fiefia lahi hoku loto. ʻI he fakatoko maʻu pē ʻa e fakalaumālie mo e fakakakano. ʻIlonga ia ʻetau feohi ko ē he ʻaho ni. ʻE tuku pē muʻa ke fai ʻeku lea, ʻo fatongia, tama ʻe Fani. ʻOua naʻa ke lea ko ha meʻa, fakamālō ʻa e tata. ʻOku ou fiefia ai moʻoni. Kāpui ʻe he tokotaha ko eni ʻa e meʻa kotoa pē naʻa ku fakakaukau ki ai. Ka ko e tuʻa ia ko eni, fakamālō. ʻE tonu pē mo mai fatongia. Kae tuku pē muʻa ke u hanga ʻo fakahā atu he meʻa kakai tokolahi ʻetau fekauʻi he ʻaho ni ʻi he huafa ʻo Sēsū Kalisitō. ʻOku ʻi ai nautolu ha meʻa ʻoku ou tuʻu atu ai heni. Kau ʻi ai meʻa pē ke nounou. Ko e mukui mo Peini, ko Taniela Saipalesi, ko e ngoue Lose Tuʻituʻo. Ko e tuofefine ʻo Taniela naʻe toko ua. Ko Losalio, ko Selonia mo Lahiu, pea mo Losalio. Pea naʻe faʻiteliha pē ʻa e mātuʻa ʻi hona tuʻumaʻane. Tuʻunga ʻeku lea pehē, ko Peini, ko Peini Maama. ʻOku tuʻu ai e fatongia, meʻa atu mai ke fai. Ka fai kai, kai vili pē, ʻo pē ma fakakaukau. ʻOku sai ange e talangofua, ʻi he fai e fēnau mai. Ko ia ʻoku tuʻu atu ai he huafa. Ko au e tofunanga, ko e tuʻunga haka ia. Peini. Ko e meʻa lelei, ʻe anga fakatau ki lalo, ko e meʻa ʻo Sēsū. Ka ko e hūfanga atu ai. ʻOku ʻi ai e lea ʻoku pehē, ko e siʻi ʻa e tangataʻia. Naʻe pehē ko e lea ʻe taha, ʻoku tokolahi pē. Pea ko e pehē ʻe taha taha e tama pea papa. ʻOku ʻi ai e lea ʻoku pehē, papa ta pē ka naʻe lala. Ko e kūmasi, ko e vela hono ifu. Kae fakafetaʻi, ko e ʻaho ʻaloʻi. Fakafetaʻi ko e fale manu ʻo Petelihema. ʻO hūfanga ai. Kae tuku pē muʻa ke fakalāngilangiʻi e ʻaho, ke taau mo e kaveinga. Kae toki hoko atu e fakamālō. Koeʻuhi ko e fiefia e ʻaho ni ʻoku makehe ʻa e fale ʻi he motuʻa ko ē. Ko e fiefia, kātoa mai e fiha ni meʻa pehē ni mo Seniolo. Ē, naʻe pehē ai, ʻoku pehē ni heni, ʻoku pehē ni mo Seniolo, ʻoku pehē. Ē, ka mai pehē ni mo tuʻa ko Peni. Ko e kakai fala mo Fani. Tama pē. ʻO tau mai. Naʻe tama ʻe ia, sai pē ko e hā e fai ʻa tāku. Mo Seniolo, ʻoku ou fakamālō ai. Kae fetaʻi he ʻEiki. Kae tuku pē ke fakalāngilangiʻi e ʻaho. Ke fakatapu ki he ʻOtua Taʻehāmai ʻoku ʻumaʻā e ʻaho ni. Ko e moʻunga Taʻehāmai, ko e tahi loloto Taʻehāmai Take. Ke fakamuʻomuʻa maʻu pē meʻa kotoa pē ʻi hoku mafu, neongo ʻoku ʻikai falala mai mo Seniolo kiate au. Kae fetaʻi he ʻEiki. Ko e ʻaho ko eni ʻoku ou manatu ke pehē ʻa Sēsū. Ko au ē ʻoku ou tala atu. Ko au pē ʻa e mālohi moʻui. ia te ne haʻu kiate au, he ʻikai ʻaupito te ne fiekaia. Pea ko ia ʻoku tui kiate au, he ʻikai ʻaupito te ne fieinua. Ko e fiekaia mo e fieinua, lahi ai ko e ngaahi tōnounou. Pea ʻikai ngata ai, fakamoʻoni e ʻaho ni. ʻOku pehē ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ni ʻoku nau loto ki ai e tokotaha kotoa pē. ʻA ia ko e palōmesi ʻa e ʻOtua naʻa ne pehē, ko e meʻa fakamoʻoni, ʻoku tuku kiate kimoutolu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e moʻui ko ia ʻoku tuku ia ki hoku ʻao. Ko ia ʻoku ne maʻu e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ne maʻu ia e moʻui. Pea ko ia ʻoku ne maʻu e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ne maʻu ia e moʻui taʻengata. ʻAho ni, ʻaho fakafiefia taha eni he moʻui. Ko e ʻaho kuo fai ai e lau. ʻAho kuo tae ai e fānau ko ē, mokopuna, Peni mo Vahinoa. ʻA e meʻa naʻe finangalo ki ai e ʻEiki, ʻa e tali e ʻEiki. Ka ko eni kuo lau. Fakafetaʻi. Ka ʻoku ʻi ai e taha ʻoku pehē, ke mou holi tuʻu ʻo hangē ha fānau kuo fāʻeleʻi ki he huʻakau māʻoniʻoni ʻo e folofola. Ko e ʻaho ni, ko e meʻa ʻoku kole ʻe he kau tauhi, ko e kamata ē. Ka mou hokohoko atu ke ʻomai ke misa. He ko e fai hano fafanga ʻa e pēpē ko e fanauʻi, ko e misa ʻoku ʻi ai e ʻEkalesia pea mo e folofola. Pea ʻoku kole atu, ko e kamata eni ke fafanga kinautolu, ke nau ʻilo, kuo nau maʻu e moʻui taʻengata kamata he ʻaho. Ko e mono atu e lea. Ko e ʻofa pē ʻoku lahi taha he ʻoku tō he taimi ni. Lea ʻa Fani fakaʻofoʻofa, ko e fakamālō atu, ʻoku fakamālō mai mo te lea. Ko e tuʻu mai ʻaho ni, ko ia ko e kuli foho. Fakamālō atu ki he kau tau ʻoʻou, kau faiako ECL. Fakamālō atu kia Peni mo Vahinoa. Lelisi, Michelle. Fakamālō atu. Fakamālō atu ki he ngaahi fāmili. ʻA e fāmili e tamai, ʻa e fāmili e faʻē. ʻA e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, ʻoku tau kau kātoa. Ko hono teke langi, ko e finangalo māʻoniʻoni ʻo e ʻEiki he ʻaho ni. ʻOku fiefia pē ʻi hoku mafuli. Mahalo pē, ʻa e fēfē e ʻEiki ʻe lea naʻe ʻomai kiate au, ʻo taki au ki he moʻui. ʻE fai mai hono nima kiate au ki muʻa, ʻe toki ui au. ʻE ui ke manatuʻi au he ʻEiki, ʻe ui ke paʻanga, ʻe ui ke kehekehe, ʻe fai. Fakamālō atu Fani, fakamālō atu. Siʻi kāinga kotoa pē, tafaʻaki faʻē mo tamai. Ko e pehē ʻa Lelisi, Michelle, fakamālō atu. Ko e ʻaho lahi taha eni he moʻui ʻa e tangata. ʻE tali ʻe he ʻEiki ke hoko hono tuʻu, ʻEiki, meʻa kotoa pē ʻi he taimi motu. Maʻu mai tokonaki naʻe fai maʻatautolu, fakafou mai. Ko e hangē ko e lea ʻoku pehē, kapau te ke tauhi ʻa e feohi fekoekoeʻi mo au, pea nofo maʻu ʻeku lea ʻiate koe. Ko e hā pē ha meʻa ʻoku ke loto ki ai, ʻoku ou hanga ʻo fakamafaiʻi koe he taimi ni. Pea ʻoku ou hanga ʻo tuʻutuʻunia koe, ko e hā pē ha meʻa ʻoku ke loto ki ai, pea te ke maʻu ia maʻau. ʻI he foʻi lea, ko e feohi fekoekoeʻi. Ko eni kuo fai e feohi fekoekoeʻi, ʻikai ke ngata pē he kau tali ʻEiki, ʻe kau ki he ngaahi tuʻu kotoa pē fāmili, ʻalu ki ʻAmelika, siʻi tatau mai ʻa Fani mo hono tokoua. Ke ʻomai poupou, ʻa e kātoanga malaʻe, ka tau kei fakamoʻui. Lahi e meʻa ʻoku lea ki ai Fani, ʻoku loto ke tukua. Naʻe teʻeki au he ngaahi kaungā fononga, ka ko e ʻofa, ʻikai ʻosi. Ka ko e tā ʻoku mafu, ʻoku fakafetaʻi pē ia, ʻoku tuku ai au ko e lotu, ka ʻoku pehē ʻEiki, every beat of my heart, ʻoku fakafetaʻi ʻe koe. ʻE au ko ui au, ʻoku kei fakafetaʻi pē. ʻOfa atu ʻaupito ki he siʻi kāinga kotoa pē ko eni ʻoku lava mai. ʻI he fatongia ko eni, tautefito fāmili faʻē, fāmili tamai. Ko e tokotaha kotoa pē, tautautefito ki he taha mo e mafā. ʻE naʻe ʻalu e tuʻi, ʻa e tuʻi Tonga ʻi Maʻufanga, kae lata ʻi he kolo kakala. Ko au. Mālō ʻAmoa. Hangē ko e lau, ko e kai. Fakamolemole kia Faifekau Monisiniō, ke fakamolemole pē muʻa, ʻEiki pē, kae tuku mai ʻa e kelesi ko eni ke mau ʻalu hao atu ki ʻapi. Pea tau kelesi ai pē. Mālō. Ko e taimi ʻoku fakamolemole atu he talamuʻa ʻa e kātoanga fiefia ʻo e siasi ko eni. Pea ʻoku ou muʻa ke u fakatulou atu, ʻa e talanoa moʻoku, ke u fai pē ha kiʻi talanoa siʻisiʻi pē mo nounou, kimuʻa ke u fai ʻa e tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Ke fai pē kiʻi talanoa, ko e kapau ʻoku, ko e kau tangata ʻoku nau taukei he ngaahi koula. Ka kapau ʻe maʻu mai ʻa e meʻi koula ʻoku ʻikai ke fuʻu lilo, ka nau taimi lahi nau ʻikai kuku honau nima. Kuku pē, kuku pē. He ko e koula ko ʻene māfana pē, ka ʻasi mai leva ʻa hono lanu fakaʻofoʻofa ʻo e koula. Tuʻunga he kiʻi ngāue pē ko e talanoa ʻena ke fakamāfana. ʻE Minisitā, kae ʻumaʻā kau fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Ko e kātoanga ko eni, ko e kātoanga pē ia ʻo e matelie, ʻo e fiefia, ʻoku ʻi he tamai pea mo e faʻē, kāinga pea mo e maheni, kae ʻumaʻā e siasi. ʻI he laumālie ko ē ʻoku ou fanongo ki ai, ʻoku ou toutou fanongo, ʻi he laumālie ʻo e fiefia pea mo e fakafetaʻia, ka ko hono aʻusia ʻe he fānau ko eni, maʻa e faʻē ko eni, ʻa e hākanga naʻe kātoangaʻi fakalaumālie ʻi he pō mo e atu ʻo e Kilisimasi. Ka ko e kātoanga ia pea mei he tukufakaholo ʻa e siasi. Naʻe ʻikai ko ha toki kātoanga pē ia. Ka molemole ka tuku ke u kiʻi lave nounou pē ki ai ʻi he taʻu 431. ʻI he Kōsilio, laveʻi pē ʻe kimoutolu kāingalotu, ko e Kōsilio pē eni ʻe 21. Kōsilio Vatikano Ua, mei he 1962 ki he 1965. Fakafuofua pē mei he taʻu ʻe 2000 ʻoku tau situʻa pē mei ai, he Kōsilio ko eni, naʻe hanga ai ʻe he ngaahi meʻa fakapolitikale, meʻa fakatokāteline, ke nau fehuʻia ʻa e laumālie ʻo e tali ʻEiki. Pea naʻe fai leva e fakataha lahi ko ia, pea naʻa nau hanga leva ʻo silaʻi ai ʻa e meʻa ʻe ua, ʻo ʻuhinga e talanoa e meʻa ʻe ua ko eni, ʻe he fānau ko eni, pea mo e faʻē ko eni. Naʻe silaʻi ai ʻa e mahuʻinga ʻo e toutou tali ʻa e sākalameta ʻo e kōfesio, pe ko e fakalelei. Pea ua ki ai, silaʻi ai, pea mo e mahuʻinga fakalaumālie ʻo e sākalameta ko eni naʻa mou tali ʻi he pō Tokonaki. Ko ʻeku lave ki ai ko e kātoanga fakalaumālie. Pea ko e hohaʻa ia pea mo e tokanga ʻa e siasi, ʻoku ʻikai ko e tokanga ki tuʻa, ka ko e tokanga ki loto ʻi he tōʻonga moʻui faka-Kilisto. ʻAneafi, ʻaneafi, naʻe fai ai e fakalea ko eni fānau, ʻo pehē kiate kimoutolu, sino ʻo Kilisto, taʻataʻa ʻo Kilisto. Pea hili ʻetau kātoanga, pea pehē atu ʻa Pātele, mou ō ā, mou ō atu pea mo e sino faka-Kilisto, ʻa ia naʻa mou tali. ʻAve kiate kinautolu ʻoku nau nofo ʻo tali mai ki ai. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke ke ʻalu pea mo e, pe ʻikai ke ke ʻalu pea mo e tōʻonga moʻui faka-Kilisto. Ka ko e hā e tōʻonga moʻui ʻa Kilisto? ʻOfa. Tokanga ki he lotu. Fanongo mai ʻanenai ki he lea ʻanenai, fekauʻaki pea mo e ʻEukalisiā ʻoku ne ʻafio, ʻio fakaʻofoʻofa moʻoni. ʻOku ne ʻafio ia ʻi he folofola, ʻafio ʻiate koe, pea toe ʻafio pē ia ʻi he kāingalotu. Ko ʻetau tui ia kitautolu. Vahevahe naʻa ku fai kia Michelle, teuteuʻi ʻene tali ʻEiki. Naʻa ku talaange ki ai, ko e foki mai ki he Katolika, ʻo fiefia e fanongo ki he lea ʻanenai. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ke fakamālohiʻi, ka naʻa ku ʻeke ki ai. Taʻu ʻe fiha hono mali, ʻikai ke tali ʻEiki, ka ne talamai, ʻe lahi ʻo e taʻu, ko ia ka talaange. Ka ʻoku ke fakapapauʻi mai kiate au ko e haʻu, ʻoku ʻikai fakamālohiʻi koe ʻe Leni, ke ke haʻu. Ka kapau ko e fakamālohiʻi, ka tuala Leni, ke muʻomuʻa mai ia ka ke toki haʻu. Sai ko e ke na Leni. Ko e talanoa pehē, ko e haʻu ki he Katolika, ko e haʻu ia ʻa e tui. Pea ko e tui ko ē naʻa ku fanongo ki ai he talanoa naʻe fai ʻanenai, hāsino e tōʻonga moʻui. Pea ko e tōʻonga moʻui, ʻoku ne felāveʻi ofi ʻaupito. Hangē ko e māʻoniʻoni naʻe kātoangaʻi ko e fuofua maletile ʻo Sangato Sitiveni, naʻa tau kātoangaʻi ʻanenai. Pea ko e talanoa mālie ʻo e māʻoniʻoni ko eni, ko e Sangato ko eni ko Sitiveni, naʻe ofi ʻaupito ki he ʻEiki. Naʻa ne tui ki ai, naʻa ne tui ki he folofola, naʻe ʻikai ke ne tokanga ia ki he mate. Ka naʻa ne tokanga ia ki he fekau naʻe ʻoange ʻe he ʻEiki pea maʻana ke ʻave. Ka ko e tōʻonga moʻui ia ʻoku ou talanoa ki ai. Ka ko ha tōʻonga moʻui felāveʻi pea mo e ʻEiki ʻi he ʻEukalisiā, ka ko e tōʻonga moʻui fakaʻotua. Ka ko ia ʻoku ou ʻoatu e fakamālō, mālō ʻaupito. Siʻono fakaafeʻi mai e motuʻa ni, ʻe kau fakataha mo kimoutolu. ʻI he efiafi ni, fāmili, ʻa e siʻi fānau, mai minisitā, pea mo kinautolu kau fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. ʻOku mohu he ʻaho ni e kalasi fana. Michelle, mohu. Pea ʻoua naʻa faifai ange pea ʻave ʻetau tokanga ʻi he kiʻi kātoanga tuʻa pē ko eni. Ka ʻoku ne ʻomi e laumālie ʻo e fiefia. Ka ke hoko ʻa e ʻaho ni, ko e kakai eni, ʻa e Hoʻaneafi fonu falelotu. Kakai eni, tokolahi mai he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga pē ia ko e mahuʻinga. Ka ko e ʻuhi ko e mahuʻinga fānau, Michelle, ko e mahuʻinga, koeʻuhi ko ʻenau lave ʻi heʻenau aʻusia ʻa e meʻa tatau pē. Ka ko e kiʻi pane pea mo e uaine ʻoku fakaliliu ki he sino pea mo e taʻataʻa ʻo e ʻEiki. Nau ʻi heni ke nau fakamoʻoni atu kiate kimoutolu ʻa e tōʻonga moʻui felāveʻi pea mo e ʻEiki ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻUhinga e ʻofa. ʻUhinga ʻetau kiʻi talanoa lelei. ʻUhinga ʻetau fai e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ko ho finangalo, ka ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Ka ko e finangalo ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, kamata mei he ʻaho ni. Pea hokohoko atu ai ʻa e ngāueʻaki e tōʻonga moʻui faka-Kalisito, ke ne toutou felāveʻi pea mo e ʻEiki, pea mo e kakai, pea mo e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui au, ko e hohaʻa ko ē ke foki ke mou hao, ʻa e sai pē ko e kau maʻufanga pē ia. Ke nau hao pē nautolu ka kuki ke atu pē he feituʻu ko ē luelue atu. Ka ʻoku ou fakamonūʻia atu kiate kimoutolu kotoa, kotoa Kilisimasi. Monūʻia, neongo pē kuo lava atu ʻaneafi. Kae ʻalu ia. Ke fakamonūʻia atu mo e taʻu foʻou, mo maʻu ha taʻu foʻou, mo e tāpuaki. ʻI he toenga ko eni, talamai siʻomou ngaahi fānau. ʻOfa lahi atu, fakamonūʻia, leveleva kau tatau. Tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, pea ke nofoʻi ʻi hoʻo kakai, pea ke tafunaki kiate kinautolu ʻa e afi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ko e Laumālie ʻoku ne tokaʻi maʻananga, ʻOku ne ʻafioʻi ʻa e māmani ko eni pea mo e ʻunivēsi ko ē. ʻUhinga ai ʻa e Kilisimasi, pea ʻuhinga ai hoʻo ʻImanuela, pea ko hoʻo ʻi heni, pea mo e fānau ko eni, pea mo kimautolu, he momeniti ko ē. Mau kole pē ho Laumālie ke ke tataki, pea mo fakaivia ʻa e fānau, pea mo e faʻē ko ē. ʻI he ʻalunga ko ē ʻoku tuha pea mo taau, ʻe makatuʻunga ia, Tamai, ʻi hoʻo taʻotaʻofi, pea ke hapai kimautolu, pea tataki kimautolu ʻi he tui. Ke ʻiate kimautolu ʻa e ʻapasia ʻOtua, pea mo ʻenau falala ki hoʻo ʻAfio. ʻE Tamai ʻOtua, mau hapai atu ʻa e ʻaho ni, ʻEiki Minisitā, pea mo e kau fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, pea mo siʻi ngaahi fānau ʻoku ʻuhinga ai ʻemau ʻi heni. ʻIkai te mau sītuʻa, ʻikai te mau hanganoa, ka ko ʻemau kole ʻa e meʻaʻofa ʻo e Kilisimasi, ka ko e ʻAfiona ia, ke fakaʻilo kiate kinautolu, ke fakaloloto ai ʻa kinautolu ʻa ʻenau felāveʻi pea mo e ʻOtua ʻofa pehē, ka ne tuku mai hono ʻAlo ke ne tupu tangata, ke ne fai teunga tatau pea mo kimautolu, ke ne fakahā ai ʻa ʻene ʻofa pea mo e haʻa tangata. Ko e ʻunuʻunu atu ʻa ʻene moʻui, koeʻuhi ko kimautolu. Pea tāpuekina ʻe Tamai pea mo e faʻē, mo e fāmili pea mo e kāinga, pea mo kimautolu siʻi kāinga ʻofa kotoa pē, mau tefua ʻi ʻaho panilolo he ʻaho ni. Hangai fofonga mai kiate kinautolu, ʻe ʻoua te nau lau ʻa e ongosia ʻo e ʻaho, pea ke nau lau ʻa e tāpuaki ʻo e mataʻikoloa funga ni. Ka ko e ʻEiki, kuo tali ʻe he fānau ko eni, pea mei he loto fale ʻo ha fāmili, ʻo ha fāmili ʻoku toka linolino ia he ʻapasia pea mo e ʻOtua ʻi heʻenau moʻui ʻa kinautolu. Pea tā neʻineʻi, ke ke fili pē ke ʻaloʻi, ke ʻaloʻi koe ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Koeʻuhi ke ke talameʻa pea mei loto, pea mei he faingataʻa. Koeʻuhi ka mau ako pea mei ai ʻa kimautolu, ke fakaloloto ai ʻa ʻemau ʻofa. Kae tautefito ki he fānau mo e faʻē ko eni, ke hoko muʻa ʻa Sēsū ko e ʻEukalisia, ko e sino pea mo e taʻataʻa, ke fakaloloto ai ʻa ʻenau tui, pea mo ʻenau moʻui, ʻi he fai fononga ʻoku nau fai ʻi he ʻaho kotoa pē. Fai tāpuekina ange fakaʻosinga, kātoanga, molumalu ʻo e ʻaho ni. Fai tāpuekina, maluʻi ange muʻa kinautolu ʻi he ngaahi faingataʻa ʻoku tuʻunuku mai ki heʻenau moʻui he hala fononga. Fai tāpuekina kinautolu, pea mo siʻi ngaahi fāmili kotoa pē, kinautolu ʻoku nau tukuhāusia, nau siʻi fiekaia, funga e māmani ko eni. Tamai ʻOtua, tuku ke ope atu ʻa e lotu ʻoku mau fai hake ni, ʻo hūfanga pē ʻia Sēsū Kalisito, ko ho ʻAlo, ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Ke tau ʻoange ke hifo mai kiate kimoutolu ʻa e tāpuaki, pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOfa lahi atu. Mālō. Mālō, ʻEsipasi. Seniolo, ʻa e ʻofa mo e ʻaho ni. Taʻahine ko Sisilia, ʻEiki Minisitā ʻo e Kaloni, ʻAteni Seniale of Kingdom of Tonga, mo kimoutolu kotoa pē ʻa e sola mo e vūlangi mo e fāmili mo e kāinga. Ko e lava ē ʻa hoku fatongia ʻi he efiafi ko eni. ʻOatu ʻa e fakamālō ko Peni pea mo Peni ʻa heni he efiafi ni. Mau fiefia. Leveleva ʻa e fakahohaʻa kau tatau. Mālō. Fakamolemole fānau, mou kātaki pē ʻoku ʻi ai eni e fanga kiʻi Christmas basket. Ko e ʻoka mai atu ai he pule ke lava ʻo tuʻu ai. Pea ko e fānau, ka mo mai atu, mālō.